Koilamati Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya School along Bangkep Atum Keso Me Pamilo. Kichingsi All Party Hills Leaders Conference NGO TDP Krum Chingsai Amai Kangi. Usa Furniture Akulada Long Forest Saikamatum Kahum Ridam. Karbiang Long Life Adaba Birtang Ton Pen Arjuponik Tha. Nilip MSC constituency ke parlo Chokihola Police Station ahem adungalong kedo Koilamati Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya Lokechali Klim Maratum kedamtang aruni phai pliani men keso dera jok Golaghat Civil Hospital along an si chilang damnang atum Bangkep abang piatum ta keso ke me pen puthot methang ahem chewang laplo. Kiso deratum food poisoning kalipusi pherangke thengno klardak abirta nangthan pachini dun. Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya School along kedamtang Lokechali Klim Maratum men kiso se kachelang damnang kokpen non kiso ke me pen hospital pen puthot methang ahem kachewang long pen kopiko sona kiso si kelong mapu abirta klardak kelong jiaphan aruni phai kretroxiani nili press club Pherangkia tum Lokechalia Hemlapen Chokihola Police Station along an Kachini pa media phan birta endamlo. Lasohut OC Karna Pegu Doctor's Report lapen Lothan Bangphi lapen kiso atum nangkache thandun ki food poisoning kalipusi final result pipon tanglo. Gastric hemoglobin ki jum pen apot lapen kepang ok pen room ki bi pen aphai ke ong apot pusi pherangkia thengno lamthe nang pachini don pa milo. Kedamtang aruni phai pliani hospital along ponlo ni phai phola pe ni phai troxiani anke kisodet Bangkep bang phi atum keso me pa mesi chewang long laplo apukar ting aria king kang sam et lapen hang thap hang pru akiso si la Bangkep abang phi tumta se kachelang hut manrinti Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya School along Lothan bang atum kadukawe bang kripli do Lokechali Klim Maratum kadukawe bang trok sirkep raner kep do lapen non-teaching staff atum bang trok do. Achiklo jonwang abainong nang pabat nang ji lapen kedo ke thagadi misen se Prabjin pen Koilamati Mini Stadium adungalong Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya School building ki kimpon patang sedak sonte misen ji puta Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya School warden kam superintendent Velibon hanse pia hin pen kadukawe klardak pen nang chethandun athe non nilitum boha do bomadim ke arve ke jang pulote arve kili kijuna lang aporating nang pipedat ajoini nilitum sungnang piklo anparta lasi Prabjin pen nile PhD department SDO Girin Bora atum chelangra aporating pen kijun alang kipipon pa media phanta pachini pon food poisoning po bangke ako kali halaswarni ta breast meat sita dolo la sorni sita memi bi pandak lo se lagi food poisoning ke kali adhe ke poisoning pulong te ke chopa prank ta ni di hello ni di chulo nili ko air to that 1.5 year ta dola phanda pa chulo sita me thang ta 6 7 and then 97 students do la that 97 students sita me chulo same sob phan ke la so hormone effect ako a symptom ta me it's not food poisoning a symptom kali food poisoning symptom bolote ekdom unlimited vomiting aning bang thor ei la pen loose motion ekdom alang dam bor lason nutrients sita me lason ji sita me lason a symptom ba theklong le men apu so cling o go a make se loke chaun e hangta phangku chardak ta polaso abansi ke theklong amad nitum dak Chokihola BPSC lo ponlo dak sita me se line haru pilo la dak sita me ke hangta ke hangpu lason do pok masi ala nitum na refer ek derlo na refer det pen nilitum Golaghat hospital se na refer ro la pended hala dak elang bom sita me gastric sidulatum ako blood test report ta me ulai lo aphiwang ke hemoglobin se ko hemoglobin ke ko ma jok sila tum weakness to ko la pen gastric abang excess der lo gastric apose to apok so thip mane aphu arting ko aphu ka chorot ko ol hai hui ko lo la se hada report ateng bolote kene la ke food poisoning kali
kasila da medical team sita me bang lo aphi na declaration wala nitum gote reports check era feedback kana litun sita me declaration na kilo it's not food poisoning judi hai food poisoning polote 97 along with the teachers are the non teaching staff sita me lo la so kaddo ka be chora peblo ko da si effect polote kaddo ka be phanno lati ante holo ko air lo nili so ke 1.5 year vela hala fancy first effect ko athe hala ke immune system same lan ke strong re kalila lasila haya o somar ke effect ke lake it's not food poisoning like heavy only for gastric problem do lapen ke latum kene hala suffocation da do adim dihe kamasila ekdom mane doktor mati hodi gorom po ajat pon ke latum laso lo mane gorom ta sikpi inge gorom lang kan sam ki jon gorom lang ka chinglu lata isia problem no lata lang ka chinglu ta gorom chinglu le ta upai be atheni bi tum lang ke bang hut supply lang na pe hut le lahai somar chinglu le pulote kaning mining be chokko anke 97 amuluk do lasi ke chinglu sitame anarlo pen sitame chinglu paprap nan ko athe ajo an chinglu bete lata singjam o kereng no lahai hui ta du ko ni nang lemen chitan tha ni men ke sarbolin tipi ini non chari bombikas nang ang deng ke sorry son iso ke pulo ipoksu it ajala hai ye sam hai lo amar di ke chune na ko thiong san di pu song ong hai amar itu lang ko lang ke hospital lang hai desi lain hai chipi tenang le kopi kichu ben sila sona kisu nang cheng la kichu kila ada breakfast dong kopi pi han na pi guguni la guguni hingke guguni ames go guguni ban ka prek doma be uti podogo uti bang ke lancho ka prek abe ma abe la chudiat ben sinang tum la sona kisto symptom ang si thailong de kali ada ini kan etna son sa oi oring hoye to ke ini ngang sonja doma ini barang dia efforting doma be cutting mang to pok dam doma be so la sonde supi ni non sardi bo class 10 de nang da kisto me pamelo manam ka nang le ke kisto symptom bipi la nang le hala so arni bang ka ni hala so arni ni first ko ke ni sudunde bang subo anke ni talang dimbo anke ni keng ni rianta ni chekeng la anke ing sam he de half he anke ama api mi sunang thek long no anke ama e panta hospital ang pon anke bihadak biji se line hai en nang le ko pine kichu ben si elason kisu no mate ta ka prek aprang pen nang le dak wang we ko pen pine hem long tamela sona kisu doma abe dak wang dak ben si son kisu long de Choki hola pen Sanjit Krola pen Koila Mati pen Samson Ingti Carbing Long Life. Kedamtang Aruni Paikrener Kebarni All Party Hills Leaders Conference NGO Methanga Sahem along Kechengsi Tiripi Krungching Sai Amai Kepadopon. Mai along Mai Phu Bikrom Rong Parpen Mai Chariponsi Kongchun Bang pen Mai Kephalam The Than Pajirmi Pon. Non malom kahuri sai ke theklong pen solangdo karbiarat manghudu nangni pura rap maipu thengbeng ingleng dihin rimbang enjoy tiso rap chunbang dimihan se pilapen dihin rimbang Michael Kramsa tumpen than pachini pon mailong puthop song ke pangtang ponji aphan ke klem ke dam nangji ason isi pen isi chingki chingwai ponsi penangan alam rai sitami deng ponlo ke pajutsi Karbiang long ara raphan ke pachini lahenlo pini mailong pangdak ponlo James Hansi Peter Tisola pen arisang ho tum jongsi All Party Hills Leaders Conference chekrong bom la pen claim thap bom lang lipute sodak pen ingsai nang kok pupasi cheparai ponlo bang thong kep se claim bang pho tum pen arsik jidalam the chi than chimum pajut pamisi ke wang jilanga ni puthop anso se ke pangtang pon thu ji aphan ahirjumi chahang pon Lebak so media chana ko akhibang hello nilitum kedamtang asapsu controversy do ko asam si do ko lo amat nilitum pabjin immediate kan nitun bakso central executive meeting chefasi pi lebak so kardak by staff and pachini alam the abang nilitum pi lebak so meeting lo parai ko kasi lebak so meeting che parai ko lo nanitung khana chopha teng pen to uploading per chitong for media ko ti bata chorulo lapai ke
na kelang dulu media kelang pasang dia kadok hantar nilitum APSLC NGO hoipen hantar karbon pajero kadok pini kelang sot pacini bang lahro ani sipen tame pacini lo boy picita asap so andeng hoy kidoko kalan tu make doboli da sosi cithegol no nasi pini bang paklar daglo je registration kedo APSLC NGO ke nilitum helo lapen pini penang parake Peter lapen jam group make APSLC NGO kalilo jom si alang itu patoi tepe dodet potang te nilitum do rodar rodar damako laga sida sidi lo athe alang tu kan banggima puni tu apot pilo alang tu macam mana nilitum le chang kali alang tu si ciwai dai cing sai nai kuna hal lo nilitum hal thalo pen nilitum tahan lo cingkilo alang tu opsana biko stabe alang tu opsana biko pen nare tu social media dam lo nilitum ta social media dam dilo lake hemisi lapot hemisi le pajubeda kuda na pita alang tu ke kleber masih nilitum ta tong sekor pen la nilitum executive meeting is west tepasi labang so executive meeting pine bage kada pa esa pen separe polo pini pen ang pake Peter sapen jam pen ke APSLC NGO kalilo lake khatang pini pen paklar dak lapel patoi te alang tum joksi nilitum APSLC NGO men penyo selang tu kleber dandet pulutang te lake nilitum pachoni rimang laro government ka cari tuman sita alang tu apan kecikro inde khasi tu chuneri do athe nilitum ke NGO putang te lake non gov organization iking hoke government osid aposi government pe nilitum ke kacera tu ko ngai posi nasi alang tu chuneri lo pe nilitum government against ke mo pita damde tapi ke mai irang stame nilitum claim permit dang permit ji po decision nilitum channel lo nang ke mai permission arsik dipen nilitum bakso kam jama claim por depen nilitum ke kam tior pusi nilitum pini lo so nalitum phat media hope pakla News report Karbing Long Live. Diphu Ru Samson singing ti chikimo mir biriat hingno long kedo usa furniture akula dalong arona lo ki choklim ka ve pen thengpia sai ke claim 11 arona ve pin pen mesin ke pangni pu hamphang asong pen forest sai kama tuma phan lam hoi ki pia teng pen forest chokumara tum usa furniture akula dalong an humri damsi ke langchari pedodam Lason si kedam tangarni Karbi Students Association apen katsa hamphang asong klembang tum inut utam das pu abang pu dipolong usa furniture pu akulat kedo adimalong ke honthe kedo pen langchari pedodamlo laso ho thengpi ke enangji aronatang ke choklim theklong ledetsi forest sai kama phan lamhoi pidamlo laso teng forest sai kama tum tami kedam tangarni usa furniture akularalong paridam si kilangchari pedodamlo lapen la sohut pinangan thengpi ke plak ke beng amisin hai hui arona vi pinpen en bom thekdamlong la sojok forest sai campaign langchari pami pensi ajara kang sai rami pedopon popusi ka humri damahut ningchipon Lapen halapu hamphang asong klembang atum kaning ji ke angtan pen kewang inut utam das babang phudi pholong furniture akulat ke do chot sita aning hangaling ke klem lan chot kalisi mesin hai hui tami arona ve pin pen ke pangni la haya pu thak prabjin pen langchari si insai nang ji lapen lapuson abang phu atuma phan ke dim klong pek pedet nang ji pusi ning je pon pani se dim usa furniture uthot nilitum arona teng pen nilitum complaint di pen forest department atum aphan la pen nilitum town committee phan stami pilo ke chengsi latum junju duita department phan nilitum ppn pini forest department mangga dak alang nilitum complaint det pen nilitum lu tokjir pen ke pia teng alang nilitum dak usa furniture la nilitum ppc ke chok ke malang nilitum ke bang por aprang sinili forest department tum han da dia pu pen order alang nilitum staff nanti tu alang tu mantap forest department curulu. Lasi pini je alang itu forest department long dak centralens pen nanti tu itu nil tum tadi tonglok kiasi lapen kasa song tamil tum tadi tonglok dak kita long bangke pini thos tamil participan bangke prek tu cara song sil tum tek long. Pini ke tek long bangke je kuan lo ne dak kuan lo pilo po dak arlo bangke pini tek long bangke mesin tamil pini bangke hinia mesin tek long lo. Tamil teng pigi plaka mesin. Nasi tek nam long lo. Stame la so mesin pen pulutang ten iltum kachiniat teng mate forest tum stame
ki putika teng mun la ke ki biji aron ave pusipu la se nilitum dak pini ke put na chi tong nang ko ke nitum ki puje bang ke songa hin nitum songnya hin bang ki puje ki punanya bang ke alang letum inside pi me pe alang tum forest department ta me pini alang tum ang lo dak kupima ki do kana ki hengpi ko kwan si ciklo yon penang kile ba mate kwan si hormu ki sel mahala stock register la pen maintenance register sa me alang letum kado we dak approve pini ponlo alang letum si puthot nang ji chakalo forest department na hin pen letum final report bang ke alang litum ang song pathai sin litum hanang pinon po busi alang litum lam chak nang people je Karbiang long dak usap furniture rat apan ke chong tu aje ding lo lapen ke thang mane aron alu choklim kali pin si alang litum dak business lapen behalf of stamina claim bom lo lapen business along ke claimi ason amung ansetami alang li chiwan tlang langdam lo plote dake mini industry ason si mandel lapen mini industry jong si ke mamlo plote isi company system lo lapen ladak establish lapen ke operating order setami alang li ave pusi ni tum birta lo asi dak thengpi ke plak amisin humni hum thom ta do sami pini forest department atum phan ni tum komplain kipia teng pen alang litum stami adimak long an stami nang pale lo lapen nang pale pen alang litum stami thekmon long lo lapen ke dak theng pido an stami daily sell receipt stami ave News report Karbing Long Live Kedamtang aruni phai Kretroxiani Dhansiri constituency ke parlo hidisajir pathua klamalong All Party Hills Leaders Conference Racharia Song Dipu LAC angkang atum benche pater piponsi Radaphan 6 sidul aputhak chirok to mai kedeng pon All Party Hills Leaders Conference Dipu LAC angkang atum pen 6 sidul aputhak chirok tok amai ke paman ponalong aluhi sarpo man pengpen All Party Hills Leaders Conference tripi amai pujai kathar kachitong dunalong lamjai sarpo angtong ingti Youth Wings Chunbang Sersing Be Lapen APHLC Dhansiri CC Amaipu MS Tokbi Anparta Dhansiri Aradatum Chitong Dun Rinti Aluhi Sarpo Amana Peng ka Chitong Dun APHLC Amaipu Jaika Tharahin Pen ke Pachini Pona Tenki Longing Kora Trok a constituency along Tinalong Ansitame All Party Hills Leaders Conference Atum Pen 6 Sidul Aputhak Chirok Tok Amai Pero Ponji Lapen Non Dhansiri constituency along a banke ke pangching ponlo pusi pachini pon All Party Hills Leaders Conference amaipu jai kathar kaningje pon thua tengki inglong akhai atu methanga jakong mati 6 sidul ajakong kachichini nedet ajok penangan akisung phonang lo mate chitong nang lo lasi ke wangjilanga por pen ki inglong akhai atum ta 6 sidul kupiloma lapen labangso ajakong ko ansi kethema puke chini et nangji pusi lapuson 6 sidul aputhak chirok tokamai pedo ponang kok lupusi pachini pontu det kache jaji khei kache raiji long le kache raiji laphan ilitum thekthedat kheti ke claimant da thekthedat lo ilitum kachini ne pena joksi kheti ke claim lo te backward atu akam bosi matha thurong lo thing thege e lo te duk pik atu laki bosi matha thurong sa duk pik bunang chini det na pusita jok sa chini lo duk pik puke ahem si inghan pen ke bang ahem sai si tang det le gona si duk de det lang Karbiang Long Arlo Langdam Polote ke Charlia Hina Banki Papidun Pik Khangjang Sita Hora Kulata Banki Chingthur Pik Bonta Raratum Kachini Nangji Abanki Diphurong Sophia Long Along Hora Kulat Kengka Misipen Ilong ke Ongored Le Kachingthur Kalipusi Angtong Ingtipen Ningjepon Laso Putaka Banki Jasemet Asu Tumta Along La Posana Kachesong Banki dulu Hora Kulata Bang si Pleng Hupo Banki Cilon Lecet Ahok lo non beha bepara hin Kachingthur dunangi kya kenang sot lo nili hin pen bang tala bangke cedon dun lo beha bepara hin bangke sitame hora kulat po bangke dak elong beradim bi hup po bangke celon lecet po bang nili hin puji Akinang sot Karbiang Long Arada tum Kachini Nangji Abanki BJP atu malong tangka pharuisi suri kechu endun long lo pura vote pidunangni athe Nangli BJP aphan vote ki pidun ke methang long ri phelang kacho jorlo puta ingtia sang hopen ningje pontu
hok lo ilitum kato peta kidu ki sungsai se lo mane pharu si mane pe ko ke pa ka bang che anu dunia ta hai lo sita vote bang ke lake namoni pekok e pak chu anu dia joine tangka pharu si chu anu dia joine pen si BJP phan vote pivek nahi palam ke avedon marli to lapen BJP cari bom mohut si non Karbiang long ke jogwani pulote nili tu mana dak suet po o kache hang acar ni reje ke nang masih belo setan non asi am tuliram long hang kacari bom ningkan kep abad lo akar biang long ke jogwanji angring theklong lo ma ile tum charju sena News Report Karbiang Long Live Tang te pinia da babirta ke lapuan si kang ton paniklo